আজিৰ এইটো ভিডিঅ'ত তোমালোকে আজি হৈ যোৱা 2026 চনৰ মেট্ৰিক পৰীক্ষাৰ ইংৰাজী প্ৰশ্নকাকতৰ সম্পূৰ্ণ সমাধান তোমালোকে আটাইকেইটা কুৱেশ্যন আনসাৰ মিলাই চোৱা তোমালোকৰ শুদ্ধ হৈছে নে নাই আৰু তোমালোকে কিমান মাৰ্ক পাবা তোমালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিবা তোমালোকে লেটাৰ মাৰ্ক পাবা নে নাই তোমালোকে তাকো কবা আৰু তোমালোকৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ কেনেকুৱা লাগিছে তোমালোকে সেইটো কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিবা সো এতিয়া তোমালোকে কুৱেশ্যন আনসাৰ খিনি মিলাই চোৱা তোমালোকে কিমান মাৰ্ক স্কোৰ কৰি থৈ আহিছা আৰু তোমালোকে যে মেট্ৰিকত এটা ভাল ৰিজাল্ট কৰাৰ মন আছে তেন্তে তোমালোকে এতিয়া আমাৰ সেৱা পাঠশালা ইউটিউব চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা আৰু তোমালোকে আমাৰ হোৱাটছআপ চেনেলত জয়েন হৈ ল'বা হোৱাটছআপ চেনেলৰ লিংক মই ভিডিঅ' ডেসক্ৰিপচন বা পিন কমেন্টত দি দিম কাৰণ তোমালোকৰ তাতে বিভিন্ন মডেল কুৱেশ্যন মই তোমালোকক দি থাকো আৰু গাইড কৰি থাকো সো এতিয়া আমি কুৱেশ্যন আনসাৰ খিনি চাও বলা এটা সো সেকশন এ এর প্রথম কোশ্চেনটো কি দিছে যে চুজ দা কারেক্ট অপশন ফর দা ফলোইং 1 to 45 এই 45 টা এমসিকিউ কোশ্চেন খিনি তোমালোকে মিলাই চোৱা দেয়ারস নোবডি হিয়ার হুজ এ চাইল্ড এটো আনসার হু সেড দিস কোনে হ'ব কোনটো হ'ব যে 1 অর সি যে ভেলিয়া কৈছিলি কথাটো বুজি পাইছা তোমালোকে বাকি কেজনে এনেকে মিলাই লবা একো কথা নাই তাৰ দুই নম্বৰ চোৱা হোৱাট ইমোশন ডমিনেটস আমান্ডাস থট থ্ৰু আউট দা পোয়েম আমান্ডা ইয়াৰে দুইৰ কি হ'ব সি হ'ব যে স্যাডনেস এন্ড লোনলিনেস অকলশৰীয়া আৰু দুখেৰে ভৰপূৰ তাৰপিছত 3 নম্বৰ based on the details given about Lencho's house in a letter to God it can be best described as তিনি ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে solitary ঠিক আছে তাৰপিছত 4 নম্বৰ কোৱেশ্চন চোৱা the structure they created from the basis of one of the harshest most inhuman societies the world has ever known what structure is Mandela talking about ইয়াৰ অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে racial domination against the black skinned people তাৰপিছত 5 নম্বৰ চোৱা in the chapter core the author's attitude towards the place and its people is ইয়াৰে অপশন বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে পজিটিভ এন্ড এপ্ৰিচিয়েটিভ তাৰপিছত 6 নম্বৰটো চোৱা the expression stand up in the context of the ball poem means ইয়াৰে অপশন ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ বি নহয় ডি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ বি টু ভুল ডি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ যে being prompt তাৰপিছত চোৱা 7 নম্বৰটো 7 নম্বৰটো কি কৈছে আমাক যে আইডেন্টিফাই দ্য কুৱেশ্যন ফৰ হুইচ অফ দ্য ফলোইং সেন্টেন্স ইজ দ্য আনসাৰ মাদাৰ এনগেজ দ্য gardener's wife to work for us in the villa এর অপশন সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে why did mother engage the gardener's wife তো 8 নম্বৰ চোৱা which of the following set of qualities does the poet attribute to animals এর অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে কন্টেন্ট ইকুৱেল এন্ড নন একুৱেচিটিভ তাৰপিছত 9 নম্বৰ চোৱা this is a pattern in the shape of v long walk to freedom এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা দিছে এৰে বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে chevron তাৰপিছত 10 নম্বৰ choose the correct words in the order to complete the letter written by Lencho if he had received 100 pesos from God so dear God thanks তাৰপিছত dash দিছে for sending 100 pesos dash help I am very dash for this kind gestures you were my only কি হ'ব so my only hope এক নম্বৰটো হ'ব thank you for sending তাৰপিছত pesos কি হ'ব is তাৰপিছত grateful for this kind gesture you were my only hope আছে and your help has strengthened তাৰপিছত my faith in you this money will help me until the crop grow and promise to work hard in future আছে কিমান ধুনীয়াকৈ মিলি গৈছে গতিকে এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ 10 এ তাৰপিছত 11 নম্বৰ চোৱা do you know that over 80 crore cups of tea are drunk every day throughout the world Rajbir said in this sentence taken from tea from Assam Rajbir says so because 11 of C that he was quite overwhelmed by the large number of people who drink tea ঠিক আছে ইয়াৰ পিছত চোৱা 12 নম্বৰ কোৱেশ্চন যে stop the slouching and sit up straight ইয়াৰে অপশন সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ identify the literary device used in this line from Amanda কি হ'ব assonance 13 নম্বৰ চোৱা choose the correct set of prepositions from the options to fill in the following places that the river dash কি হ'ব এটো from which I went yesterday কি হ'ব along তাৰপিছত my friends কাৰ লগত গৈছে বন্ধু বৰ্গৰ লগত abounds তাৰপিছত কি হ'ব abounds with fish we rode across on the stream to the opposite bank ইয়াৰে 13 এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ তাৰপিছত 14 নম্বৰ চোৱা the following statements provide descriptions of the dragon in the poem the tale of Custard the dragon choose the most accurate description ইয়াৰে অপশন সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে he had sharp teeth speaks above the scales beneath 15 নম্বৰ চোৱা why does Amanda wish to be an orphan in Robin Clint's poem Amanda
15 এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ টু বি ফ্ৰী ফ্ৰম হাৰ মাদাৰ্স নেগিং তাৰপিছত 16 নম্বৰ চোৱা what do the underlined words mean in the following lines from the poem the ball poem by John Berryman a dime another ball is worthless now he senses about responsibility in a world of possessions people will take balls will be lost always little boy এর অপশন 16 হৈ যাব ডি শুদ্ধ উত্তৰ যে the materialistic world ঠিক আছে তাৰপিছত 17 নম্বৰ কোৱেশ্চন চোৱা with reference to the poem animals read the following statements and choose the correct answer assertion আমাক কি দিছে the poet brings out the hypocrisy of humans reason দিছে humans pretend to be dutiful yet they are sinful এর অপশন সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে assertion is true and reason is false তাৰপিছত 18 নম্বৰ চোৱা oh please don't be angry with me my fine madam he said here have a seat right up there in front everybody moves aside please make way for madam what can you tell about the tones of the conductor from the text এর অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে he was being humorous তাৰপিছত 19 নম্বৰ কোৱেশ্চন চোৱা in long walk to freedom Nelson Mandela shares how his idea regarding freedom formulated over the years place them in the correct sequence as they appear in the text sentence 1 they say I want to freely pursue different activities of my liking sentence 2 they say I crave the freedom that helps me lead a life dignity sentence 3 they say I was born free but that freedom was taken from me sentence 4 they say I desire the freedom of all those who are oppressed এর অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে sentence 3 1 2 and 4 19 এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ তাৰপিছত 20 নম্বৰ চোৱা the main contrasting idea suggested in the poem a tiger in the zoo is that of এর অপশন ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে confinement and freedom তাৰপিছত চোৱা 21 নম্বৰ the tiger has velvet like dash as described in the poem a tiger in the zoo এর অপশন সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে পাউচ 21 ৰ সি তাৰপিছত 22 নম্বৰ চোৱা along with my friends Sunil and Geeta went to a book fair looking for a good grammar book while most of the books were very expensive one of them not only reasonably priced but also highly useful however neither Sunil nor Geeta interested in buying the book the words that correctly fill in the gaps in the above pages are in the correct order কি হ'ব was দুইটা কি হ'ব was গতিকে 22 ৰ এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ তাৰপিছত 23 নম্বৰ কোৱেশ্চন চোৱা add the right suffix from the options to correct error in the underlined word in the given sentence Mohan the cobbler had a makeshift shop near the bazaar chowk where he repaired shoes but with his meager earnings he could hard feed his family properly এর কি হৈ যাব 23 ৰ সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ ly hardly ঠিক আছে তাৰপিছত 24 নম্বৰ চোৱা Mequa's Malabar squirrels তাৰপিছত languor and slender lorries keep a watchful eye from the tree canopy identify the correct antonym for the underlined word in the sentence taken from quote কি watchful কি হ'ব ইয়াৰে অপশন সি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে oblivious ঠিক আছে 24 ৰ সি তাৰপিছত 25 নম্বৰ কোৱেশ্চন চোৱা with reference to the chapter quote by Lukesh Abrol choose the correct answer from the following options assertion দিছে আমাক যে Kudavas are the only people in the permitted to carry firearms without a license reason চোৱা Kurgi people recount many valorous tales of their father and sons ইয়াৰে অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে both assertion and reasons are false দুইটা কি অশুদ্ধ তাৰপিছত 26 নম্বৰ চোৱা choose the reason that justifies the statement about Bhalli's character from Madam Rides the Bus by Bhalli Kannan Bhalli was an independent and courageous girl এর অপশন ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে Bhalli saved money all by herself and traveled alone to the town ঠিক আছে 27 নম্বৰ চোৱা read the given excerpt from Tea from Assam by Arup Kumar Dotto চোৱা dwarfing the teeny tea plants were tall sturdy shady trees and amidst the orderly rows of bushes busily moved doll-like figures identify the antonym of the underlined word কি হ'ব sturdy কি হ'ব strong 28 নম্বৰ চোৱা from your
understanding of the poem A Tiger in the Zoo by Leslie Norris. Choose the correct answer from the following options. Assertion this is some animals that are on the verge of extinction are becoming endangered. Reason this is zoo is a place to save and protect such endangered species. এর অপশন কি হয়ে যাব তোমার অপশন বি হয়ে যাব শুদ্ধ উত্তর যে assertion is false and reason is true. তাৰপিছত 29 নম্বৰ চোৱা The poem The Tale of Castor the Dragon, the colors of the kitten, mouse and dog are clearly mentioned. Find the right colors from the following options. 29 হ'ব ডি শুদ্ধ উত্তৰ যে ink the black kitten, blink the grey mouse, mustard the yellow dog. ঠিক আছে তাৰপিছত 30 নম্বৰ চোৱা ডাইৰেক্ট স্পিচ অফ she asked me if I read novels is ইয়াৰে অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে she said to me do you read novels ঠিক আছে তাৰপিছত চোৱা 31 নম্বৰ যে she is proud of her beauty. Choose the correct sentence that replace the underlined part in the correct form. ইয়াৰে অপশন এ হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ she prides herself on her beauty. ঠিক আছে তাৰপিছত 32 নম্বৰ চোৱা you shall obey my orders. The underlined model is used to imply কি হ'ব ইয়াতে ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে কমেন্ট ঠিক আছে তাৰপিছত 33 চোৱা I visited his birthplace. The sentence can be replaced by ইয়াৰ অপশন ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ his birthplace is visited by me. তাৰপিছত চোৱা 34 he behaved as if he were a madman. Identify the type of adverb clause represented by the underlined part. As if he were a madman কি হ'ব adverb clause of manner. তাৰপিছত 35 নম্বৰ চোৱা fill in the blank with the right determiner from the options given. They have spent dash money কি হ'ব enough money to their son's wedding. তাৰপিছত 36 চোৱা read the following statements and choose the correct option given below in question 36 and 37. So statement 1 কি দিছে Ausable cricket makes to save both his and Mac's life and the report. Statement 2 দিছে the report was very important because it contained secret information about Ausable. এর অপশন বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে both statement are false. তাৰপিছত চোৱা ইয়াৰ খলনি আৰু এটা দিছে statement 1 Horace was a lake maker yet he had to steal every year. Statement 2 his business did not run successful to meet all his needs. এর অপশন বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ both the statements are true. তাৰপিছত 37 চোৱা statement 1 Griffin took a train to go to the village of Epping. Statement 2 Griffin stole money from the clergyman's house. এর অপশন ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ the statement 1 is false and statement 2 is true. What দিছে যে Bill was actually Oliver Lutkins. Statement 2 দিছে the young lover was sent to New Million to serve someone on Oliver Lutkins. এর statement এর ডি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে statement 1 is false and statement 2 is true. 38 চোৱা Bill seemed to dash Lutkins talent for dishonesty. কোনটো হ'ব বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ যে head. 38 or B head. 39 চোৱা ইয়াৰ খলনি আৰু এটা দিছে এটো হৈ যাব অপশন ডি শুদ্ধ উত্তৰ ঠিক আছে 39 চোৱা Griffin the scientist was always dash. Now he became furious. এতে অপশন 39 ৰ বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ quick tempered ঠিক আছে ইয়াৰ পিছত চোৱা কুৱেশ্যন নং আমাক কি কৈছে 42 43 are based on comprehension. এইখিনি তোমালোকে ৰিডিং মাৰি তলৰখিনি তোমালোকে কৰিব লাগে এইখিনি তোমালোকে ৰিডিং মাৰিবা ঠিক আছে এটা চোৱা 40 নম্বৰ কুৱেশ্যন আমাক কি দিছে a good room should have C হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ the doors and windows for proper ventilation. তাৰপিছত 41 চোৱা at night we should dash close all the doors. তাৰপিছত 42 চোৱা for fresh air inside the room we should কি কৰিব লাগে আমি যে B হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ keep the windows open. Okay, next one 43 read the following statements and choose the correct one. Statement 1 this is some people close doors and windows at night to avoid light entering the room. Statement 2 a well ventilated room is good for health. এর অপশন বি হৈ যাব শুদ্ধ উত্তৰ statement 1 is false and statement 2 is true. তাৰপিছত 44 চোৱা Ausable was dash fellow. এর অপশন বি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ fat and sloppy. অৰৰ কল আৰু এটা দিছে where was the safe in shoot over grains. কোনটো হ'ব বি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ drawing room. তাৰপিছত 45 চোৱা what is the meaning of the word slender. এর অপশন সি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ slim. তাৰপিছত তোমালোকৰ MCQ সিৰিজটো শেষ হ'ল এতিয়া তোমালোকে সেকশন বি যিখিনি আছে সেইখিনি তোমালোকে চাই লবা
আৰু এইখিনি ইমান সহজ নহয়, ইমান টানো নহয়, মডাৰেট দিছে কুৱেশ্যন এনসাৰ খিনি, তোমালোকে চাই ল'বা। ঠিক আছে। 52 চোৱা যে লেঞ্চো হেড আনশেকেবল ফেথ ইন গড বাট লেকড ফেথ ইন হিউমেনিটি। কমেন্ট কৰিব দিছে আমাক, কিমান ধুনীয়া কুৱেশ্যন। আমান্ডা was blamed for a number of things, mention any to them। একেবাৰে ইজি। What did Bali tells the elderly man when he calls her a child? এখানে তোমালোকে চাই ল'বা। ঠিক আছে, এতিয়া আমি গ্ৰামাৰ সেকশনত যাম। এইখিনি কিন্তু ডাইৰেক্ট কমন কুৱেশ্যন তোমালোকৰ, আৰু তোমালোকৰ এছে লিখিব দিছে একেবাৰে কমন কুৱেশ্যন, মাই ফেভাৰিট বুক। তোমাৰ ফেভাৰিট বুকৰ বিষয়ে লিখিলে হ'ল। তাৰপিছত চোৱা তোমালোকৰ লেটাৰ টু এডিটৰ লিখিব দিছে যে লোকেল নিউজ পেপাৰ এবাউট দ্য এলাৰ্জি ৰেসপিৰেটৰী প্ৰবলেমছ ফেচ দ্য পিপল অফ ইয়ৰ এৰিয়া ডিউ টু ভেৰিয়াছ কনষ্ট্ৰাকশনছ ৱৰ্ক গোয়িং ইন দ্য লোকেলিটি। তোমালোকে চাগে লিখিব পাৰিছা। এতিয়া 59 যিখিনি আছে 59 কুৱেশ্যনটো চোৱা যে আমাক ট্ৰান্সলেট কৰিব দিছে এমআইআৰ, আমি আছামিজত কৰিম। চোৱা দ্য ফাদাৰ সেড টু হিজ সন্স নেভাৰ টেল এ লাই। কি হ'ব? দেউতাকে তেওঁৰ পুত্ৰসকলক ক'লে কেতিয়াও মিছা নকবা। বি চোৱা ৱাকিং ইজ এ গুড এক্সাৰচাইজ। কি হ'ব? খোজ কঢ়া এটা ভাল ব্যায়াম বা ভাল ব্যায়াম। তাৰপিছত চি চোৱা शी wears a coat made of wool। তাই ঊণৰ নিৰ্মিত এটা কোট পিন্ধে। ঠিক আছে। তাৰপিছত তোমালোকে write the subset of the following pages। এইখিনি তোমালোকে কৰিবা। এতিয়া এই ট্ৰান্সলেটৰ সলনি পেছেজ লিখিব লাগে। তোমালোকে হয়তো ট্ৰান্সলেটে কৰিছা, কাৰণ ট্ৰান্সলেট একেবাৰে ইজি আহিছে। এতিয়া সেকশন এৰ যিখিনি গ্ৰামাৰ আছে চোৱা জইন দ্য সেন্টেন্স গিভেন বিলো ইউজিং এ ৰিলেটিভ ক্লজ। দ্য মেন চিটেড মি, I trusted him। কি হ'ব? The man who I trusted cheated me। আকৌ ভালদৰে চোৱা, এটা আমি কি কৰিব লাগে? জইন কৰিব লাগে। কি হ'ব? The man who I trusted cheated me। তাৰপিছত চোৱা নেক্সট 61 কি কৈছে? মেক সেন্টেন্স উইথ এনি অফ দ্য টু ফলোইং। ঠিক আছে। চোৱা যে ব্লেক এণ্ড ব্লু ফ্লাই হাই আপছ এণ্ড ডাউন। কি হ'ব? লাইফ হেজ মেনি আপছ এণ্ড ডাউন। তোমাক কি কৰিব লাগে? সেন্টেন্স হেৰি কৰিব লাগে, ফ্লাই হাই। এইটো কি হ'ব? দ্য বাৰ্ড কেন ফ্লাই ইন দ্য স্কাই। তাৰপিছত কি হ'ব? ওপৰত এইটো আপছ এণ্ড ডাউন, লাইফ হেজ মেনি আপছ এণ্ড ডাউন। কিমান ইজি কুৱেশ্যন। 62 চোৱা টাৰ্ণ দ্য সেন্টেন্স ইনটু পেছিভ ভইচ। ভেৰি ফিউ পিপল এনজয় হেৰল্ড প্ৰিণ্টাৰ্ছ ব্লেক কমেডি। কি হ'ব? হেৰল্ড প্ৰিণ্টাৰ্ছ ব্লেক কমেডি ইজ এনজয়ড বাই ভেৰি ফিউ পিপল। ঠিক আছে। তাৰপিছত চোৱা 63 এড এ টেগ কুৱেশ্যনছ ফৰ দ্য ফলোইং। शी ডিড নট মেক দ্য মিষ্টেক। কি হ'ব? ডিড शी। এইটো হ'ব টেগ কুৱেশ্যন। 64 চোৱা চেঞ্জ দ্য ফৰ্ম অফ নেৰেশ্যন। চোৱা দ্য ভিলেজাৰ সেড উই চ এ টাইগাৰ হিয়াৰ yesterday but we have not seen that today। কি হ'ব? দ্য ভিলেজাৰ সেড that they had seen a tiger there the previous day but they had not seen it that day। ঠিক আছে। এইখিনিলৈকে তোমালোকৰ কুৱেশ্যন পেপাৰটো শেষ হৈ যায়। গতিকে তোমালোকে আজিৰ ভিডিঅ'টো লাইক কৰি আমাৰ সেৱা পাঠশালা ইউটিউব চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'বা। তোমালোকে হোৱাটছআপ চেনেলত জইন হৈ ল'বা, আৰু তোমালোকে আমাৰ এই সেৱা পাঠশালা ইউটিউব চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা। তোমালোকৰ বিভিন্ন গাইড মই এই চেনেলত দি থাকিম।